сирэ. Барыта мин дойдум Сахам сирэ Мичил күндүһэн сатабыт Киэҥ уорҕалаах сири дойду Бу кэхтэн диэн тылы санаабат Барыта эрэт мин дойдум, барыта мин дойдум, Сахам сирэ. Далай Барытын дойду Сахам сирэ. Үүммүт үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Чинэкэбит олохтоохторо! Быйыл биһиги республикабытыгар ураты сыл буолар. Ол курдук, республикабыт чулуу дьонноро Степан Рыжаков, Исидор Барахов, Максим Аммосов, Платон Ойуунускай уонна да атыттар күүстээх үлэлэрин түмүгэр оччотооҕу Саха уобалаһа республика быһыытынан 1922 сыллаахха муус устар 27 күнүгэр судаарыстыба таһымыгар бигэргэтиллибитэ. Уонна дойдубут президенэ Владимир Путин 2022 сылы Арассыыйа норуоттарын культураларын нэһилиэстибэтин сылынан биллэрдэ. Россияҕа 200-тэн тахса омук түмсэн олорор. Кинилэр бары төрөөбүт тыллаахтар, үйэлэри уҥуордаан илдьэ кэлбит төрүт үгэстээхтэр. Ол кинилэр омук буолар уратылара үрдүктүк тутар сүдү баайдара буолар. Киэҥ нэлэмэн сирдээх-уоттаах Сахабыт сиригэр элбэх норуот культурата үйэлэргэ түмүллэн кэллэ. Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев Ил Түмэҥҥэ туһаайыытыгар ийэ буолууну өйүүрү судаарыстыбаннай таһымҥа таһаараары, дьиэ кэргэн туруктаах буоларын ситиһээри 2022 сылы Ийэ сылынан биллэрбитэ. Ийэ сыла уопсастыбаҕа ийэҕэ дириҥ ытыктабылы иҥэрэр, кини уобараһын киэҥник тарҕатар уонна өссө үрдүк үктэлгэ таһаарар соруктаах. Онон бу сылга ийэлэргэ саастарыттан, олорор сирдэриттэн, социальнай балаһыанньаларыттан тутулуга суох бары өттүттэн болҕомто ууруллуоҕа. Ону таһынан Саха Республикатын үөрэх уонна наука министрэ Ирина Павловна Любимова нуучча улуу суруйааччыта Александр Сергеевич Пушкин Ааҕыы бу бастыҥ үөрэтии диэн этиитигэр олоҕуран, быйылгы дьылы үөрэх эйгэтигэр ааҕыы сылынан биллэрэбин диэн эппитэ. Улуу Пушкин үөлээх тылларыгар олоҕуран оҕолор элбэҕи ааҕыахтара, билиилэрин хаҥатыахтара. Улууспут баһылыга Сергей Николаевич Винокуров 2022 сыл Бүлүү улууһугар биир дойдулаахтарбыт Бүлүү чулуу дьонугар ананарын биллэрбитэ. Биһиги нэһилиэкпит аатын улууска, республикаҕа эрэ буолбакка, бүтүн Россияҕа ааттаппыт чулуу дьоннорбутунан киэн туттабыт. Билигин эҕэрдэ тылы биэрэбин Чернышевскай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Артур Владимирович Протопоповка. Эдэр ыччат биир сомоҕо диэн бу культурно-спортивнай фестивальга ситиһиилээхтик кыттыбыттарын иһин биһиги нэһилиэк Бочуотунай грамотата туттарыллар Корякин Георгий Дмитриевичка. Итинник же грамота за активное и успешное участие в Улусно-молодежном культурно-спортивном фестивале «Эдэр ыччат биир сомоҕо», посвященного Году науки и технологий в Российской Федерации, Году здоровья Республики Саха-Якутия и Году патриотизма в Вилюйском районе вручается Семеновой Нине Владиславовне. Уонна улуус дьаһалтата Сергей Николаевич Винокуров грамотата бу за высокие спортивные достижения и вклад в развитие молодежного движения в Вилюйском районе диэн почетная грамота туттарыллар Семенов Святослав Сергеевичка. Сөп, бу биһиги нэһилиэкпит дьаһалтатын постановлениетынан биһиги нэһилиэкпитигэр өр сылларга Степан Аржаков аатынан совхозка, онтон кэлин администрацияҕа бухгалтерынан уонна экономиһинэн үлэлээбит Протопопова Екатерина Егоровнаҕа за заслуги в социально-экономическом развитии наслега диэн знак туттарабыт. Сөп уоннаттан биһиги нэһилиэкпит бу культурата сайдыытыгар улахан кылаатын иһин эмиэ за заслуги в социально-экономическом развитии наслега диэн знак туттарыллар биһиги, биһиги музыкальнай школабыт филиалын сэбиэдиссэйигэр Семенова Айталина Петровна. Сөп. Уонна буоллаҕына бу биһиги Нэһилиэкпит депутаттарын Саҥа дьыл иннинээҕи былырыыҥҥы дьыл бүтэһик сессиятын быһаарыытынан быһаарыытынан биһиги нэһилиэкпитигэр өр сылларга совхозка механигынан, кэлин биһиги акционерное обществобыт уонна ПК-быт председателинэн уһуннук үлэлээбит Портовов Федор Иннокентьевичка биһиги нэһилиэкпит бочуоттаах гражданина диэн ааты иҥэрэбит. Сөп. Сөп уонна Федор Никитич барыма. Быйылгы дьылга биһиги улууспутугар уонна тон чуолаан Саха Республикатыгар элбэх ойуур баһаардара буолбуттара. Онно биһиги дэриэбинэттэн 40 киһи бу баһаар умуруоруутугар араас баһаардарга кыттыыны ылбыттара. Ону хас биирдии баһаарга кыттыбыт киһиэхэ биһиги Сахабыт Республикатын Ил Дархана бу маннык знак оҥотторбута. Маннык көрөҕүт. Бу Федор Иннокентьевич эмиэ бу төһө даҕаны оттон арыы сааһырдар биһиги этиибитин ылынан бу маннык баһаарга баран улахан үлэни үлэлээбитэ. Онон бу Федор Иннокентьевичка эмиэ бу Ил Дархан маннык знагын туттарабыт. Сөп уонна уонна Ону таһынан, аха, эн барыма. Ону таһынан бу биһиги улууспут баһылыга Сергей Николаевич Винокуров ыйааҕынан бу Бүлүү улууһугар быйылгы уопсайынан баһаарга саамай улахан кылаатын киллэрбит дьоннорго диэн бу аҕыйах киһиэхэ бу маннык баһаарга үтүөлэрин иһин диэн маннык медаль оҥотторбута. Бу өйдөр. Сөп, онуттан Федор Иннокентьевич быйыл тракторынан баран бу сымалыыр өттүгэр Бөтүҥ баһаарын баһаарын умуруорууга уонна ол Бөтүҥ баһаара биһиги нэһилиэкпитигэр киирэн территориятыгар киирбитин кэннэ тыраахтарынан баран хас да күнү быһа бу тыраахтарынан булуугунан хоруттаран бу баһаар умуруоруутугар улахан кылааты киллэрбитин иһин бу улуус дьаһалтатын маннык улахан медалынан наҕараадаланар. Бу маннык улуус дьаһалтатын баһаарга үтүөлэрин иһин мэтээлинэн биһиги нэһилиэкпититтэн алта киһи наҕараадаламмыта. Ол иһигэр бу Федор Иннокентьевич Протопопов баар, Борис Борисович Беревкин хаамай уһуннук бу Һүйбэ төрдүс баһаарга сылдьыбыта. Ону кытта улаханнык үлэлээбит биһиги администрациябыт тырахтарыыһа Николай Дмитриевич Протопопов, суоппара Савва Гаврильевич Протопопов уонна биһиги нэһилиэкпитин музыкальнай школаҕа үлэлиир Бадаев Николай Прокопьевич наҕараадаламмыта. Ыһык таһыытыгар уонна баһаар разведкатыгар бэйэтин көлөтүнэн сылдьыбыт Семенов Андрей Родионович наҕараадаланнылар. Саха автономнай Советскай Социалистическай Республиката төрүттэммитэ 100 сылынан уонна Россияҕа Саха сиригэр Бүлүү улууһугар биллэриллибит сылларга аналлаах биһигини элбэх үлэ, үтүө саҕалааһыннар күүтэллэр. Барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабын.